Aap, ungasinngitsunnguakkut uani unamminermi unamminerit arfineq-pingajussaat pulje 2-miittut, tassa N-85 aamma N-48 unammisussaapput. N-85-ermiut aallarteqqaartussaasimapput. Tassa N-85-ermiut unammisuivaat nummer 4, Jens Sandberg, nummer 6, Hans Josenius, nummer 7, Markus Maratse, nummer 8, Josef Petersen, nummer 11, Kelasi Louisen, nummer 13, Morten Hansen, nummer 14, Pavia Peter Fontain, nummer 17, Jan Maratse, nummer 22, Georg Poulsen, nummer 47, Benjamin Kielsen. N-48-mi unammisussaapput Aqqalunnguaq Henningsen, Joel Hansen, Pavia Lyberth, Karl Rosbach, Peter Frederik Olsen, Peter Janussen, Pavia Hansen, Anders Kortsen, Peter Rosbach. Unammineq maannakkut aallartippoq. N-85 maannakkut periarfissarsiorpoq. Ala! Isertingajappaa. Kelasi Louisenip stolpe eqquinnarlugu. N-48 maannakkut periarfissarsiorpoq. Okay. N-85 periarfissarsiorpoq. Benjamin Kielsen. Morten Hansen. Elias Louisen. Nallunnguarmiunut assersorneqarpoq. Maannakkut Nallunnguarmiut anisimammassuk. Imaluunniit N-85-ermiut anisimammassuk. Nallunnguaq. Aatsaannguaq periarfissarsiorput. Kisianni iluatsinnagu. N-85 målimiittua Pavia Peter Fontain maannakkut arsaq. Tippaa. Morten Hansen. Benjamin Kielsenimut. Aammalu maannakkut. Kelasi. Benjamin Kielsen maannakkut periarfissarsiorpoq. Morten Hansen. Kelasi Louisenimut. Morten Hansenimut utertillugu kisianni nummer 4 maannakkut iserpoq Jens Sandberg. Nallunnguarmiut arsaq tiguaat. Taki. Peter Frederik Olsen. Karl Rosbach iluatsinngitsuugaa maannakkut N-85-ermiut tiguaat aammalumi nummer 4 Jens Sandberg isertitseriaraluarpoq målmandilli annaallugu maannakkut Nallunnguarmiut periarfissarsiorput. Annassi siumut Takimut tunniuteriaraa. Morten Hansen tigullugu maannakkut N-85-ermiut tiguaraluaraa kisianni Nallunnguarmiut tiguaat Karl Rosbach, Peter Frederik Olsen. Joel Hansen siumut Takimut. Peter Frederik Olsen Taki isertitseriaraluarpoq Pavia Peterli annaallugu arsaq anisikkaa. Nallunnguarmiut ajornarput. Karl Rosbach isertitseriaraluarpoq kisianni aamma N-85-ermiut anisimmassuk. N-48 hjørnertussanngorpoq. Peter Frederik Olsen Taki isimmitsivoq. Maannakkullu Joel Hansen maannakkut isertitseriaraluarpaa. Kisianni iluatsinnagu. Imaluunniit Nallunnguarmiut iluatsinngitsoorpaat. N-85-ermiut maannakkut periarfissarsiorput, Pavia Lyberth Nallunnguarmiut isertinneqarsimavoq. Kilaasi Ludvigsen maannakkut periarfissarsiorpoq. Ai. Ilaminut tunninnarluara. Nallunnguarmiut. Juul Hansen, ilummut timmisartoq. Karl Rosbach. Pavia Lyberthimut, Pavia Lyberth maannakkut periarfissarsiorpoq, siumut isimmillugu Karl Lyberth tunigaluarpaa, kisianni iluatsinngitsoorlugu. N-85 maannakkut ingerlatsivoq, Morten Hansen. Jens Sandberg qulaatigut, Morten Hansen uterteqqillugu Jens Sandbergimut. Kilaasi Ludvigsen maannakkut periarfissarsiorpoq. Jens Sandbergimut, Kilaasi Ludvigsen. Qulaatigut aamma tunniunnerluarlugu. Anisikkaa maannakkut Nallunnguarmiut Joel Hansen. Siumut isimmippaa. Ilimini aamma tunisaqanngitsoorluni. Anisoq sinaaninngaanniit N-85 ilummut arsamik isimmitsivoq. Morten Hansen isertitseriaraluarpoq kisianni iluatsinnagu maannakkulli N-85-ermiut hjørnertussanngorput Jens Sandberg. Iluatsinngikkaat Nallunnguarmiut saassussipput Karl Rosbach. N-85-ermiuni Georg Poulsen isertinneqarsimavoq nummer 22. Peter Rosbachip siumut Karl Rosbachimut aamma Kaali tunniussaqanngitsoortoq siuarsimasoqanngitsoormat. Tunniuteriakkani iluatsinngitsoorpaa maannakkullu animmat N-85-ermiut ilummut arsamik isimmitsipput Jens Sandberg. Nummer 17, Pavia Hansen. Imaluunniit Hjalmar Maratse, N-85-ermiuni isertinneqarsimavoq. Aamma Peter Rosbachip iluatsinngitsooraa, arsaq anisittoorlugu maannakkut N-85-ermiut arsamik ingerlatsipput. Nummer 17, Hjalmar Maratse, maannakkut periarfissarsiorpoq. Jens Sandberg, Hjalmar Maratse, siumut. Benjamin Kielsen tunineqarpoq kisiannili. Ala. Tassa. Georg Poulsen sakkortuartumik isertitseriaraluarpoq målmandilli annaallugu Nallunnguaq saassussivoq. Karl Rosbach isertitseriaraluarmat kisianni N-85-ermiut arsaq anisimmassuk. Maannakkut nunaqut unitsikkallarneqarpoq arsaq. Inersuarminngaanniit anillattoormat. Karl Rosbach hjørnertussanngorpoq. Aap, tassalu Peter Rosbach tunineqarpoq, kisiannili Peter Rosbach iserteriakkani målmandip annaappaa iserteriagaa. Nallunnguarmiunit anisinneqarpoq maannakkullu N-85 sinaaninngaanniit ilummut. Kisiannili Benjamin Kielsenip arsaq anisikkaa maannakkut Nallunnguarmiut sinaaninngaanniit Peter Frederik Olsen siumut isimmitsivoq. Anisaqassana aamma anisiinnarlugu illuatungaani. Maannakkut N-85-ermiut Jens Sandberg ilummut isimmitsivoq. Kaali Ludvigsen periarfissarsiorpoq, kisianni iluatsinnagu målmandip siumut Jens Sandberg. Markus Maratse nummer 7 isertinneqarsimavoq. N-85-imi. Aap. Ai. Jens Sandberg isertitseriaraluarpoq mål, kisianni mål peqqulaaginnarlugu arsaq animmat. Målimi Nallunnguarmiut Peter Rosbach maannakkut ingerlatsivoq Karl Rosbachimut. Kisiannili imaattorneqarmat Karl Rosbach nassuminik. Nassumigut assarneqarmat. Nammineq unitsikkallarneqarpoq. Nuummiut maannakkut frisparkerput. Anders Kortsen. Joel Hansen, Anders Kortsen. Karl Rosbach. Peter Rosbachip. Torrallaavilluni immitsinnut mattorpaa. Kingumut. Karl Rosbachimut. Aammalu Joel Hansen isertitseraluarpoq, Pavia Peter. Arsaannaappaa maannakkut. N-85 periarfissarsiorpoq. Markus Maratse arsaq anisimmagu. Nallunnguarmiut Joel Storch ilumut isimmitsivoq, Karl Rosbach, Peter Frederik Olsen iluatsinngitsoorpaa. N-85 maannakkut arsaq tiguaat. Morten Hansen. Kaali Louisen, Benjamin Juelsen, Morten Hansenimut, kingumut Benjamin Kielsen, Kaali Louisen. Oj. Morten Hansenip iluatsinngitsooraa. Nallunnguarmiut saassussigaluarput aamma iluatsinngitsoorlugu. Illuatungaani aamma Maannakkut Karl Rosbach, Joel Hansenimut. Anders Kortsen isersimavoq. Taki Peter Frederik Olsen neriaraluarpaa. Iluatsinnagu. N-85-ermiut maannakkut ingerlatsipput. Markus Maratsip iluatsinngitsoorpaa Peter Rosbachip siumut isimmimmagu. N-85-ermiut tigoqqippaat, maannakkut tassa periarfissarsiorput. Jens Sandberg periarfissarsiorpoq. Anisinneqarmat sinaaniit N-85-ermiut. Maannakkut Nallunnguarmiut Joel Hansen siumut isimmitsivoq. Aap, Peter imaluunniit Karl Rosbach tigummineqarsimammat Kaali Louisenimit maannakkut N-48 arsamik isimmitsissaaq. Karl Rosbach piareersarpoq isimmitsinissaminut. Annivoq. Aap, Peter Rosbach. Nalugaluarpaa kisianni iluatsinngitsoorlugu maannakkut målspark N-85-imut. Kaali Louisen periarfissarsiorpoq. Peter Frederik Olsenimit assersorneqarluni anisinneqarmat N-85-imut sinaaninngaanniit ilummut isimmitsissapput. Morten Hansen maannakkut periarfissarsiorpoq isimmillugulu aamma kisianni Peter Rosbachimit asserneqarluni. Nallunnguarmiut Joel Hansen periarfissarsiorpoq. Karl Rosbach. Joel Hansen, Peter Rosbachimut isimmitaaraluaa kisianni Morten Hansenip asseraa suli Nallunnguarmiut tigumivaat. Joel Hansen. Aap, ja, Peter Rosbach. Karl Rosbachimit tunineqarnermik kingorna iserteriakkani isertippaat, taamaalilluni unamminermi uani isertitaq siulleq isertinneqarpoq Nallunnguarmiut ataaseraarmata. Unamminerup immikkoortuata siulliup naammassinissaanut minutsit marluk sinneqalaanngualaalerput. Nallunnguarmiut ataaseraqqasut N-85 suli isertitaqanngitsut. Jens Sandberg isertitseraluarpoq. Målillu uninnarlugit måliminngaanniit nalunneqarpoq. Aammalu Jens Sandberg avammut aniseriarami anisippaa. Maannakkut Nallunnguarmiut. Nallunnguarmiut sinaaninngaanniit ilummut isimmitsissapput. Karl Rosbach. Peter Rosbachimut iserteraluarpaa kisianni måliunivinnarlugit. N-85 målimiittuat Pavia Peter von Zeid arsaq nalukkaa. Kaali Ludvigsenimut, Kaali Ludvigsen maannakkut periarfissarsiorpoq. Aamma iluatsinneersiortoorlugu. Pavia Lyberthip arsaq siumaa iluatsinneersiortoorpaat aamma. Kisiannili N-85-ermiuni nummer 22, Kio Poulsen, isertinneqarsimasoq. Maannakkut takusinnaavarput. Nallunnguarmiut periarfissarsiorput. Kio Poulsen arsaq tiguaa Kaali Ludvigsenimut. Kaali Ludvigsen kisiannili Peter Rosbachimut tunniutiinnarlugu. Maannakkut Peter Rosbach arlaatigut qanoq pineqarsimammat. Imaluunniit aniinnarsimavoq arsaq. N-85 maannakkut periarfissarsiorpoq, sekundit 50-iinnanngulerput. N-85 periarfissarsiorpoq. Jens Sandberg, Pavia Lyberthimit arsaarneqangajavippoq, kisianni N-85-ermiut arsaq tigoqqikkaluaraat, Nallunnguarmiut maannakkut arsaq tiguaat, Jens Sandberg. Pavia Lyberth. Maannakkut 30 sekunder. Kaali Ludvigsen, tunioraannermikkut. Kio Poulsen aamma Kaali Ludvigsen tunioraannermikkut. Kaali Ludvigsen iserteriakkani isertippaa, taamaalilluni unammisut naligiilerput, 15 sekund unamminerup siulliup naammassinissaanut. Kaali Ludvigsen. Aap, taamaalilluni unammineq siulleq immikkoortua naammassivoq. Taamaalilluni maannakkut unammineq naligiiffiugallarluni immikkoortup aappaata aallartinnissaata tungaanut unikkallalaarpugut. Piugassaavit? Quantummi Kalaallit Nunaanni suliassat annertunngitsuniit sanaartornernut annertuunut ukioq kaajallallugu suliaqartarpoq. Taamaattumik kiffartuussassaaguit siunnersortikkusukkuilluunniit Quantum attavigiuk. Maani pittulaartigu ila. Qinnannguaq uani unamminermi unamminerit arfineq-pingajussaat N-85 aamma N-48 pulje 2-miittut unamminerat aallartippoq aammalumi maannakkut dommeri siggarput Nagdlunguarmiut aallarteqqaartullutik. N-85 maannakkut periarfissarsiorpoq kisiannili iluatsinnagu Nagdlunguarmiut måliminik aallartipput. Juul Hansen, Anders Kortsen, siumut Karl Rosbach, Peter Rosbachimut tunniunnerliortoorlugu Nagdlunguarmiut maannakkut N-85 satinnguaat. Benjamin Kielsen maannakkut sinaaninngaanniit Kaali Louisen aamma utersaartoq. Målimi iserteraluarpaa målillu unioorlugit. Nagdlunguarmiut måliminik aallartippai Benjamin Kielsen Kaali Louisenimut kisianni målmandip annappaa. Aqqalunnguaq Henningsenip. Maannakkut Nagdlunguarmiut måliminik aallartitsipput. Anders Kortsenip Karl Rosbach tunigaluarpaa kisianni arsaq anisittoorlugu maannakkut N-85-ermiut arsamik aallartitsipput. Jens Sandberg. Isertitseraluarpoq kisianni assersorneqarluni. Morten Hansen aamma Peter Rosbach. Eqqoriarlugu Karl Rosbach maannakkut arsaq tinnguaa kisianni isertitseraluartoq. Målmandi Pavia Peter Fontainip assersorlugu. N-85 maannakkut periarfissarsiorpoq. Nummer 17, Hjalmar Maratsi. Saassussigaluarpoq iserteriarlugulu kisianni målmandi annaallugu. Jens Sandberg. Markus. Imaluunniit Hjalmar Maratsi maannakkut. Isertitseriaraluarnera maannakkut Nagdlunguarmiut tigumilerpaat. Karl Rosbach, Peter Frederik Olsen, Pavia Lund, Lyberth. Iluatsinngitsoorpaa målmandip Pavia Peter Fontainip arsaq tinnguaa maannakkut N-85 sum periarfissarsiorpoq. Kaali Louisen. Markus Maratsimut. Markus Maratsi isertitseraluarpoq kisianni iluatsinnagu. Aap. Ai. Karl Rosbachip Pavia Lyberthimut tunniussavaa, Pavia Lyberthip iluatsinngitsoorlaariarlugu tussarnaani arsaq iserteriakkani isertippaa taamaalilluni. Nagdlunguaq marloraarpoq. N-85 ataaseqarluni kingualaaqqasoq. Nummer 11, Kaali Louisen, N-85 periarfissarsioraluarpoq iluatsinnagu maannakkut. Nagdlunguarmiut måliminik arsaq ingerlappaat Anders Kortsen. Taava arsaq anisimammat. Nagdlunguarmiut maannakkut ilummut. Samik isummitsigaluarput kisianni arsaq anisinnarlugu. N-85. Maannakkut periarfissarsiorpoq. Karl Rosbach, Anders Kortsen, siumut tunniussigaluarpoq. Pavia Peter Fontain. Georg Poulsen. Markus Matsip tunniunnerfiugaa, Nagdlunguarmiut aamma iluatsinngitsoorpaa anisoq, 85 suli periarfissarsiorpoq Markus Matsi, Kaali Louisen, Nagdlunguarmiut attorsimammassuk maannakkut N-85 sinaaniit, aap, ala. Hjalmar Poulsen arsaq anisimmagu. Maannakkut Nagdlunguarmiut måliminik Pavia Lyberth. Ala. Måliminnngitsoorlaarlugu. Pavia Peter. Neriunnerliunga Juul Hansen iluatsippaa maannakkullu tassa Nagdlunguarmiut saassussipput. Pavia Lyberth, Juul Hansen, Pavia Lyberth. Ai. Målit uniulaarlugit. Maannakkut N-85 periarfissarsiulerput. Markus Maratse. Jens Sandbergimut. Benjamin Kielsen. Kaali Louisen. Peter Rosbachilli arsarlugu arsaq tiguaa maannakkut saassussilluni måleriarpoq. Kisianni målit uniulaarlugit. Pavia Rosbach. Pavia Peter Fontain. Jens Sandbergimut. Jens Sandberg maannakkut Peter Frederik Olsenip sungiusummitaa. Maannakkut Peter Rosbachip siumut isummitaa Benjamin Kielsen asserlugu arsaq anisimmagu Nagdlunguarmiut sinaaninngaanniit ilummut unitsissapput aammalu Benjamin Kielsen eqqortorlugu arsaq animmat Nagdlunguarmiut silataannik isummitseqqissapput. Peter Rosbach. Kaali Rosbachimut. Juul Hansen. Peter Rosbach. Siumut ala. Taava Peter annappaa Jens Sandberg maannakkut tunineqarpoq. Siumut isummitaa ilimi tunisaqanngitsoortoq. Taava Peter Fontainip siumut. Peter Rosbach. Oj. Maratse. Benjamin Kielsen. Aammalu Markus Maratse iluatsinngitsoorlugit. Nagdlunguarmiut attorsimammassuk. Maannakkut N-85 ingerlatsigaluarpoq, Jens Sandberg arsaq anisiinnarmagu Nagdlunguarmiut måliminngaanniit nalussipput. Anders Kortsen. Karl Rosbach, Anders Kortsen. Karl Rosbachimut. Pavia Lyberth. Pavia Lyberthimut uterteqqillugu Anders Kortsen, ja, torrallaavillugu. Attortujaamik isertippaa. Tunioraannermi kingorna. Taamaalilluni Nagdlunguarmiut. Nagdlunguarmiut tunisoqartillugit 3-1. Maannakkut. Morten Hansen isertitseriaraluarpoq kisianni måli uniorlugit Nagdlunguarmiut maannakkut arsamik ingerlatsipput. Pavia Lyberth Karl Rosbachimut tunniuteriakkit iluatsinngitsooraa, maannakkut N-85-ermiut arsaq tiguaat. Josef Petersen isertinneqarsimavoq. Nummer 8, Benjamin Kielsenip siumukkani iluatsinngitsooraa, Nagdlunguarmiut måliminngaanniit nalussivaat. Peter Frederik Olsen, Karl Rosbach periarfissarsiorpoq. Peter Frederik Olsenimut, Peter Frederik Olsenip tunniuteriakkani iluatsinngitsooraa. Aap. Taki. Frisparkiliormat maannakkut. Yes. Peter Frederik Olsen taki mianersoqqussummik nittaavigineqarpoq. Joel Petersen maannakkut isimmitsooq. Markus Maratsip imaluunniit Morten Hansenip tunniunniarfiugaa Nagdlunguarmiut suummassuk. Aammalu iluatsinngitsoorlugu N-85-ermiut anisimmassuk maannakkut tassa suli. Nagdlunguarmiut ingerlatsipput, Kaali Louisen. Joel Hansenip tunisooramiuk kisianni iluatsinngitsooraa anisimmassuk. Aap, tassalumi N-85 Joel Petersen isertitsinermi iluatsippaa, taamaalilluni N-85 marloraarpoq. Unammisut nikingassut ataasiinnanngorpoq, 2-3. Nummer 13, Morten Hansen, periarfissarsioraluarpoq iluatsinngitsumik kisianni aamma illuatungaani Nagdlunguarmiut periarfissarsioraluarlutik iluatsinngilaat. N-85-ermiut suli tigumivaat Joel Petersen, maannakkut periarfissarsiorpoq. Morten Han Maratsi qulaatigut Kaali Ludvigsenimut tunniuteriakkani iluatsinngitsooraa maannakkut. Nagdlunguarmiut sinaaninngaanniit sammississapput unamminerup naammassinissaanut minutsit tallimat sinneqalaarput. 3-2 Nagdlunguamut. N-48 maannakkut siumut isimmitsivoq Peter Rosbach. Pavia Lyberthip meeqqermiillugu Anders Kortsenimut tunniuteriaraa iluatsinngitsoorpoq arsaanimmat. Sinaaniit N-85-ermiut. Kiao Poulsen maannakkut. Kaali Ludvigsenimut. Kaali Ludvigsen maannakkut periarfissarsiorpoq. Peter Rosbach. Imaattorneqarmat. Maannakkut unammineq unitsikkallarneqarpoq. Nagdlunguarmiut maannakkut saassussipput Karl Rosbach. Isertitseraluarpoq Pavia Peter Fontainip annaallunga anisikkaa Nagdlunguarmiut hjørnertussanngorput. Pavia Lyberth, Karl Rosbach. Pavia Lyberth, Karl Rosbachimut tunillugu. Ai, ala, iluatsingajaappat. Kaali Ludvigsen sinaaninngaanniit ilummut. Kaali Ludvigsen. Benjamin Kielsen. Georg Poulsen, Kaali Ludvigsen. Georg Poulsen tunillugu. Aammalu Markus Maratsi assersorneqarpoq. Pavia Lyberth maannakkut kisimi seeraluarpaa Pavia Peter Fontainilli annaallugu. Juul Hansen. Peter Frederik Olsen tunniussaa takip anisiinnarmagu maannakkut imaluunniit N-85-ermiut sinaaniit aallartitsipput. Nummer 13, Morten Hansen isersimavoq N-85-imi. Kaali Ludvigsen maannakkut periarfissarsiorpoq. Jens Sandberg. Kingumut. Morten Maratsimut. Morten Maratsi isertitseraluarpoq kisiannili Juul Hansenimik assersorneqarpoq. Sinaaniit Kaali Ludvigsen. Tunisaqanngitsoorluni silammut avammut anisiinnarpaa. Pavia Lyberth maannakkut periarfissarsiorpoq, Juul Hansen periarfissarsiorpoq, Jens Sandbergimillu arsaarneqarluni. Maannakkut Morten Hansenip iluatsinngitsoorpaa, Peter Frederik Olsen takutiguaa. Juul Hansen aamma ilaminik tunisaqanngitsoorluni Juul Petersenimut tunniutiinnaraa. Maannakkut Juul Petersen periarfissarsiorpoq. Ajap, ai, naallualaarpaa. Markus Maratsi isertitseraluartoq imaluunniit Morten Hanseniuna. Nagdlunguarmiut suli 3-2-nik siuaqqapput. 1 minut 50 sekundit kingusinngoruppoq unamminerup naammassinissaanut. Peter Rosbach. Peter Rosbach, Karl Rosbach, Anders Kortsenip tunniunnerliorpaa Pavia Lyberthimut, maannakkut N-85 Kaali Ludvigsen saassussivoq. Aammalu silammut anisinneqarpoq Peter Frederik Olsenimit N-85. Maannakkut hjørneqqissaaq Peter Rosbachip aniseqqimmagu. Malunnarpoq N-85-ermiut angummanniassagunik ulapinnerulaalertut. Piffissap naammassinissaanut 1 minut 15 sekundillu aammalumi isertippaat. Tassalu nummer 6, Hans Josenius, isertitsigami unammisut naligiissilerpaat, 55 sekund. Anders Kortsen Peter Rosbachimut tunniuteriakkani iluatsinngitsoorpaa maannakkut måliminngaanniit Pavia Peter Fontainip. Morten Hansen isertitseriaraluarpoq kisiannili iluatsinnagu. Maannakkut Nagdlunguarmiut ilumut isummisussanngorput, 30 sekund. Anders Kortsen periarfissarsiorpoq kisiannili Markus Maritsimit asserneqarluni. Karl Rosbach tunniussaqaraluarpoq kisiannili anisiinnarlugu. William Maratsi isertinneqarsimavoq aammali Georg Poulsenip iluatsinngikkaa maannakkut Nagdlunguarmiut. Dommeri siggaarluni arsarneq unitsereeraa, nalunaaqutaq aallartinneqanngitsoormat, maannakkut tassa 5 sekund periarfissaatinneqarpoq. Unamminerup ingerlateqqinnissaanut tassa dommerip unammineq unitsereeraa nalunaaqutaq unitsinngitsoorneqarmat. Taamani sekundiinnanngortut massakkut 5 sekund periarfissaatinneqalerpoq. Unamminerup naammassinissaata tungaanut. Nagdlunguarmiut frisparkissapput. Karl Rosbach. Frisparkissaaq. Dommerit dommerbordimiittut sammereerpatigit piareeriarpata. Siggaarpata. Karl Rosbach maannakkut piareersarpoq frisparkernissaminut. 5 sekund iluani. Ala. Peter Rosbach attuinnarlugu silammut animmat. Taamaalilluni unammineq naammassivoq. Nagdlunguaq pingasoraarpoq aamma N-85 pingasoraarluni. Taamaalilluni tassa pulje 2-mi N-85 aamma N-48 unamminerat. Taama naammassivoq. Tullinnguutissapput unamminerit qulingiluassaat pulje 1-imiittut Pisoqasaat aamma Utoqqasaat Kangaatsiaq. Pisoqasaat tassaapput Aasianninngaanneersut. Aallartinnissaata tungaanut unikkallallaarpugut. Kiugassaavit? Pontummi Kalaallit Nunaanni suliassat annertunngitsuniit sanaartornernut annertuunut ukioq kaajallallugu suliaqartarpoq. Taamaattumik kiffartuussassaaguit siunnersortikkusukkuilluunniit Pontum attavigiuk.